guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku mau buka paket dari Fab Slime. Dan sorry banget tadinya aku mau buat squishy collection, tapi squishy collection aku kebanyakan. Mungkin di next video, insya Allah. So sekarang aku bareng my sister. Namanya siapa? Ayah. Dan dia yang ini paket. Jadi tuh kita kayak berdua gitu. Ya enggak? So ini dari si cepat tuh. Bisa dilihat ya. Ada Naya. Ada tuh. Namanya Naya ya. Bisa dilihat ya. Kita buka ya. Ya tuh. Naya. It's too cute packagingnya tuh. Aku mau lihat nama. Ya. Tuh Naya tuh. Oh ya, dan aku pakai itu. Ada Fab Slime. Jangan lupa di follow, aku taruh di description box. Oke. Dari si cepat, oke. Ordernya cuman kayak ordernya itu mana ya? Ordernya itu kayak cuman ya. Kalian bisa lihat nanti. Tadi Baru beres mandi, terus tiba-tiba langsung ada paket. Yang mana? Tadi kita nggak tahu. Tadi kan kita habis mandi terus mbaknya bilang ini Naya paket itu. Kita. Jadi kita mesen magic glue ini. Tuh. Aku satu lagi. Tuh M glue itu masih tuh magic glue. Sorry ya, aku belum ketemu. Thank you Fab Slime, gak ada. Aku nggak ada lagi. Ya kan ini terus so. Dan sekarang kita mau tutorialnya. So kita ambil itu dulu ya. Ya alat-alat yang kalian butuhkan, mangkok atau pengaduk lainnya. Yang terpenting magic glue. Dan satu lagi, sabunnya sih harusnya metalik, tapi ini lumayan metalik sih sabunnya. Harusnya metalik kayak Baby Wores dan Jewel Looks. So let's get started. Magic glue-nya ke wadah. Dia juga bikin tuh. Terus bukan Sini. Ya ini emang keras. Kita tolong ke Mbak dong. So jadi kalian tuangin. Sorry ya kalau begitu. Dia tuh kayak taruh ya. Gini dulu. Ini kayak terus kalian tinggal masukin sabun. Tapi sih aku recommended itu Biore ya. Ini belum kan. Oh, ini ngegumpal. Ngegumpal, guys. Tuh, bisa dilihat ya. Ngegumpal. Sorry kalau kurang fokus. Skip dulu ya, karena ini tuh tinggal diaduk. Kalau misalnya masih belum jadi, tinggal tambahin Biore. Ini udah jadi, udah lumayan jadi. Dia masih belum karena dia tadi minta tolong ke Mbak. Mbaknya juga nggak bisa, ya udah aku bukan. Tadi sebenarnya aku nggak bisa, tapi nggak tahu kenapa tadi bisa. Ini belum jadi sih, masih lengket. masih coba. Oh my god, ini enak banget teksturnya. Dikit aja Naya, dikit dah. Ini enak banget teksturnya ya Allah. Bener-bener enak. Dan kalian harus beli, ini recommended banget. Ada ya. Aku mainin dulu. Video itu kayaknya vlog ke Bandung ya. Soalnya kita mau ke Bandung Jumatnya. Dan kita mau nge-vlog ya. So ya. Ini yang tempatnya kita lemin lagi. tuh, ini Fab Slime. Sorry kalau kurang fokus dah. Fab Slime jangan lupa di follow. Aku lengket banget. Itu belum jadi Nay. Ini aku mainin dulu. Aku mana? Ini ya, aku mainin dulu. Biar jadi. I'm not alone. Dia masih ngaduk tuh. Bisa dilihat kan? Ngaduk. Aku udah jadi. Taruh. So ini dia jadinya guys. Jadi kalau kalian mau samaan kayak aku dan nggak mau repot-repot, jadi praktis aja. Jadi tinggal dikasih sabun Biore mungkin ya. Kalian harus beli magic glue di Fab Slime sekali lagi ya. Magic glue di Fab Slime. Ini jangan lupa di follow. Nanti aku taruh di description box. Oke. Pokoknya ini tuh recommended banget. So, aku pakai ongkis sih. Kayak jelly deh. Emang ini kayak jelly gitu. Enak banget sumpah.
Tuh, Aku This is your- suci banget. nggak kelihatan sih Naina. Dia tuh kayak lebih foamy karena dia tuh banyak banget sabunnya. Ini enak banget ya ini. Ini udah kayak. So kita mau buat lagi, ya. Ada sisa. Kalian buat ke Bandung. Thank you so much for watching this video. Hope you like it and hope you enjoy. See you guys in my next video. Bye bye. Teh.